Ai Taata, osemeriire okunyumizibwa, osemeriire okukugizibwa n'okuheebwa ekitiinisa. Webale habw'embabazi zaawe ekiro kyati, Mukama w'abakama. Webale habw'okuganja kwawe omu bwomeezi bwaitu. Webale habw'obwesigwa bwawe obutahwaho, Mukama. Otubeeriire murungi, Taata. Ekiro kyati, Mukama, twizire omu kubaho kwawe. Omu kubaho kwawe nambere hali amaani. Omu kubaho kwawe nambere hali okuganyira. Omu kubaho kwawe nambere hali obusinge n'obulinzi. Taata, ntusaba otuganyire obuceke. Taata, ntusaba otuganyire obugara obw'omwoyo. Ekiro kyatwizire, Mukama w'abakama. Otwogye n'esagama yaawe, ai Yesu. Oiheho buli buceke bwona obubaire nibutulemesa kukora ebi ebi okugonza kutukole, Mukama wange. Ihaho obuceke otwijuze amaani. Taata, okagamba abegeswa baawe ngu bataruga mu Yerusalemu kuhika obaijwize amaani. Naitwe Mukama ntusaba tuleme kuruga mu Yerusalemu mpaka otwijuze amaani, Mukama w'abakama. Tuhe embabazi zaawe okusaba nka abegesebwa nk'oku bayesibiire mu kisiika ekimu baasaba kuhikya amaani gaizire. Kandi obu amaani obu gaizire, hakabaho okuhinduka mu bwomeezi bwabo. Obu baali nibatiina, abaali nibatiina baafooka bantu b'amanzi, baaheereza obwakaiso, abantu enkumi n'enkumi baajunwa. Ai Yesu, tuhe embabazi kwesibira mu bisiika eby'okusaba, kwesibira mu bisiika ebyakusoma Baibuli, kwesibira omu bisiika eby'okuserra amaiso gaawe, eby'okusiiba. Mukama w'abakama ekiro kyati, tuhe amaani Taata omu ibara lya Yesu. Tuhe amaani tusasure omuhendo ogukwetagisa kusasurwa nukwo tutunge amaani gaawe ai Yesu. Tuheereze amaani gaawe Omwoyo Arukwera. Tuhe amaani ag'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera twijuze amaani gaawe. Tufooke abakaiso abamanzi aba Kristo. Omwoyo Arukwera ihaho obuceke, ihaho obugara, ihaho obutamanya, ihaho byona ebitulemeseze kugenda mu maiso. Ihaho byona ebitulemeseze kukora ebyamahano. Okatugambira Yesu ngu itwe abakukwikiriza ebintu ebi wakozere n'okukiraho ebi nibyo tulikora. Baitu habw'obuceke bwaitu Mukama, habw'okutaserra amaani, habw'okutasoma kigambo n'okusuukururwa, tusangirwe ngu tulemesiibwe ai Taata. Mukama tuhe embabazi kugenda mu nziha. Mukama tuhe embabazi kugenda mu nziha. Mwoyo Arukwera tuhe embabazi kugenda mu nziha. Hanu nambere tuli Mukama takumara. Ebinu ebitumanyire tibikumara Mukama. Zinu esaara ezitukusaba eza haiguru Mukama tizikumara. Oh, tutwale mu nziha ai Yesu. Tutwale mu nziha ey'ekigambo kyawe. Tutwale mu nziha Mukama ey'okubaho kwawe. Oh, Taata omu ibara lya Yesu ekiro kyati. Tutwale mu nziha ey'Omwoyo Arukwera, ey'amaani ag'Omwoyo Arukwera. My God and my King, Mwoyo Arukwera ekiro kyati. Sirimura amaani gaawe ag'obumanzi. Sirimura amaani gaawe ag'ebyamahano. Sirimura amaani gaawe ag'okusaba. Sirimura amaani gaawe Omwoyo Arukwera. Otufoole ebihangwa bihyaka omu ibara lya Yesu. Otufoole ebihangwa ebihyaka omu ibara lya Yesu. Tuhe okusuukururwa okuruga mu kumanya. Tuhe okusuukururwa okuruga omu kumara obwire hamu naiwe. Tuhe embabazi Mukama wange kumara obwire omu kuterana naiwe Omwoyo Arukwera. Tuhe embabazi Taata omu ibara lya Yesu. Tumale obwire omu kuterana naiwe Omwoyo Arukwera. Tuganyire Mukama nambere tubaire tutehaireyo omu kusaba. Tuganyire Taata nambere tutehaireyo omu kuserra amaiso gaawe. Mukama tuganyire nambere tutehaireyo kusoma Baibuli n'okusuukururwa. Mwoyo Arukwera ekiro kyati. Twiheyo nambere twabuliire Mukama. Twiheyo nambere twasibiirwe Mukama wange. Twiheyo mu butamanya. Twiheyo mu buceke. Twiheyo mu bugara. Tutwale mu nziha Mwoyo Arukwera. Tutwale mu nziha Mwoyo Arukwera. Binu ebitumanyire tibikumara Yesu. Binu ebitumanyire tibijja kutubeezaaho omu bwire bunu obugenda okwija. Oh, Mwoyo Arukwera ekiro kyati. Tuhe amaani amahyaka. Tuhe okumanya okuhyaka. Tuhe embabazi empyaka. Mwoyo Arukwera ekiro kyati. Tuhe okusuukururwa okuhyaka. Mwoyo Arukwera ekiro kyati. Tuhe okumanya Baibuli. Tuhe okumanya Yesu. Tuhe obumanzi obwahaire abegeswa ba Kristo. Ntukusiima Mukama w'abakama. Ntukusiima habwokuba notuha obumanzi obw'abakwenda. Mukama ntukusiima habwokuba itwe ababaire baceke notuha amaani ag'Omwoyo Arukwera. Itwe ababaire tuhoiremu, ababaire nibarolerra ebintu eby'ensi mu kiikaro ky'okurolerra ebintu eby'iguru, nohindura okurora kwaitu. Nohindura emitima yaitu. Emitima yaitu neija kuba hali ebi ebiri omu iguru hatali ebiri hansi. Onyumizibwe Omwoyo Arukwera. Onyumizibwe Taata anyakuli haiguru muno. Ntukusiima habw'amaani gaawe. Tutiine ah'okugarukira okusiima Mukama. Otukoliire ebirungi. Onyumizibwe kandi oheebwe ekitiinisa. Binu byona tusabire nitusiima okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.